Ya udah, mesen apa gitu maksudnya. Pesenan. Minum. Haus. Haus. Mau minum aja pakai kesini. Ya. Memang di rumah keran mati. Gembira bersama-sama. Ah, bener datang. Punya mobil? Punya mobil. Mobilnya berapa? Mobilnya ada 5. Dia ulang tahunnya kapan? Ulang tahunnya 3 hari lagi. Wah, kalau ulang tahunnya gua hadiahin sapi boleh nggak? Lu norak amat hadiahnya. Lu yang norak. Lu dong. Kado sama sapi mahalan mana? Ya mahalan sapi. Iya dong. Ya, kasih kado aja yang kecil, jam gitu. Ye, kemarin pacar gue yang di kampung ulang tahun gue kasih pohon kelapa 2. Masa lu pohon kelapa dulu norak. Ini yang jaga mana dong? Minum yang jaga dong. mana sih nih? Ah, ini dia kebetulan. Aya naon ya, aya naon. Capek. Perang saing eta raributan wae eta kunaon. Ini bahasa Prancis. Ini dari daerah Sunda. Bisa, lu ngomong Sunda bisa kan? Pernah kan pernah? Pernah ke Sunda. Pernah, iya. Kumaha damang? Ah, sip. Bagus. Ya itu kumaha damang. Sae. Oh, oli, saya oli. Lu nggak usah. Saya itu baik. Ieu di dieu teh perangsa urang teh eta di dieu palajar kunaon eta ribut wae eta kunaon eta. Apa? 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 Kunaon eta? Kunaon cicing apa bae. kunaon? Kunaon apa kunaon? Kunaon kenapa? Ah, iya sip. Ka dieu teh rek naha? Ka dieu teh rek naha? Naha? Naha kenal nggak naha? Hayang ngaleueut. Hayang ngaleueut. Kita mau minum. Minum, minum naon eta di dieu teh banyak di minuman. Kenapa? Bawa kamus deh, bawa kamus. Ngomongnya. Ya, ini ada apa aja? Di dia banyak minuman teh. Oh. Oh, teh doang buat apaan? Mas, lu nggak ngerti teh itu artinya di sini sih kalau bahasa Betawinya sih. Ada apa sih? Gitu. Nah, gitu. Gitu. Mohon, damang. Kue damang. gitu. Mohon, mohon. Mohon. Apa muhun? Mohon ampun, mohon ampun. Kita mau minum daripada nggak minum, yang minumannya mana ini? Tolong. Ya, mau minum apa? Jus. Hah? Aya jus. Ah, jus. Boleh, boleh, boleh jus. Kamu teh pantas mau jus karbol. Eta teh minuman baru anyar keneh eta. Keneh tau nggak keneh? Keneh. Lu nyecernya ke gua terus sih lu. Enak aja lu. Iya, keneh tuh aya keneh, aya baru ya. Iya. Nah, aya Ieu nyuhunkeun di hampura ieu. Tuh, hampura. Hampura lu tahu nggak yang tiap 17 Agustusan tuh ada hampura. Eta teh ti figura Pak U. Tacan ditampiling. Kieu kieu ge. Jangan galak-galak atuh. Di lembur ge pariaman ieu di lembur. Ya, jangan galak-galak. Ini namanya orang baru dari kampung. Sami saya teh baru. Iya. Naon lalaga kitu aing teh. Tuh kan jadi lemes gitu. Udah, lu jangan gitu. Balik bae yuk. Naon teh nyaho orok kulon? Ya, sakieu ge orok. Ini orok tuh anak kecil maksudnya. Anak kecil, ieu hayang minum naon ieu? Sok. Mas. Ulah tersinggung duduk ieu ge foto model. Ya udah, mesen apa gitu maksudnya. Pesen naon? Minum. Haus. Haus. Mau minum aja pakai kesini. Ya, Memang di rumah keran mati. Ya kita sih emang mau minum di sini gitu. Oh. Yang Layanin. Hah? Kalau masih SMA sih bulawan nih. Lu jangan sok gaya gitu. Lu udah berapa kali ribut? Oh, kalau di kampung gua kan preman juga. Lu udah jangan gitu, lu masih Ulah bisik-bisik ngomong. Jus, jus, bilang jus, jus. Orange, orange. Bapak kula ge jawara. Orange, Sapi na ge 7. Kebo na ge 3. Nah, nu dikhawatirkeun nepi ka ayeuna. Sampai sekarang teh kunaon eta kebo teh daekeun kawin jeung sapi. Nah. Radio Tangerang sekarang ini. Benar. Makanya udah mesen aja, udah pesan. Mentang-mentang yang punya belagu amat. Udah mesen apa? Oren, oren, kola, kola, Ini kola. bekas anak SMA mana sih ini? Udah. Nih, nunggu cewek nih, sebentar lagi cewek juga datang kemari nih. Cewek. Ya, minum ya. Sok. Tuh, bener mau minum nggak? Kalau saya ngomong kasar berarti murah. pindah aja. Saya juga dulu bekas preman. Berani? Cari lapangan, sok. Cari lapangan. Mau ribut? Mau ribut? Nanam singkong bareng. Ya. Pelajar yang biasanya makan sukro tah. Apa itu makanannya Sukro namanya? kacang di teriguan. Semuanya berapa juta? Lu jangan sok kaya. Sombong, dompet lu kertas ulangan. Sok kan itu kan. Lu mau? Lu mau? Hah? Boleh. Ayam, Ini yang punya ayam warung minuman ini. kaleng mau? Mau minuman kaleng mau nggak? Oh, gua biasa minuman kaleng gua. Iya, ya udah. Waktu di kampung gua minumannya kaleng terus. Kaleng apa? Kaleng kerupuk gua isi air. Ya udah makan aja dulu. Ya, makan dulu sih. Telepon bisa dipakai. 1000. Sekali telepon 1000. 1000. Weh, ora sudi. Ini ntar sebentar lagi cewek kita datang. Wah, cewek yang lu bilang-bilang tadi dia sering lewat sini. Hah? Lewat tuh anak-anak juga. Lu tahu nggak dia bergaulnya sama si Wati. Wati. Oh, Wati. Ah, Wati. Yang tai lalatnya saya tutup gelas. Wati enggak, itu dulu, sekarang udah enggak. Si Penny yang rambutnya panjang. Oh, gua naksir yang itu aja tuh. Sini ya, nih ya. Lu kenalin sama gue deh. Oh, sip, gampang ntar. Soal ini gampang dah. Lu mau kemana? Ayo lu mau kemana? Ke Bali, ke Gua Bali. ngikut. Ah, tuh. Wes, well, sedap. Duduk. Ini dia. Duduk ya? Duduk. Oh, gue duduk. Duduk di mana? Duduk sini aja, duduk sini. Nih, Bukan kursi ini. ngaca sama gelas. Udah, lu dari mana aja? Gue tadi di sekolah bermasalah. Ah, kenapa lu bermasalahnya? Soalnya gue belum bayar uang sekolah dibilangin. Oh, belum bayar sekolah. Padahal bayar. Ya, habis itu Ah, biasa anak baru. Yang ketemu di sekolahan. Iya. Oh, ini sini. Kenalin. Ya, kenalin. Apa kabar? Lu jangan gitu dong. Marta. Ini kenalin. Anak A berapa? Hah? A berapa? Ampun, Mak. B. Kita kan A1. A1. A1 itu adalah P. Fisika, A. A2 B. biologi, A3 A3 fotokopi. A4. A4 memperbesar. Oh, memperbesar ya? Iya. A5. Habis sudah lah. Ini kenalin. Ya, ini ya. Gua kan udah KTP grogi kenapa ya? Ini rumahnya di PI. Katanya anak orang kaya ya? Iya. Weh,